Distintus deputadus husi bankada da opozisaun, proponentes ita-nian sira la mai ka? Não sei. Se bele, bele konvoka para ita hotu bele hahú. Tanba orsida ita bá oin de'it kan, la justu ha'u maka hatuur retira bankada opozisaun ninia proposta. Ha'u lakohi halo hanesan uluk. Tanba ha'u-nia proposta rasik, prezidente uluk maka kansela ha'u-nia proposta, ha'u hirus. Ne'ebé ha'u agradese tebes se sira iha ne'e para markar a pozisaun. Distintus deputadus, ita tama ba debate tuirmai, hanesan ohin ha'u promete. Iha pedidu pontu de orden, mas ema husu pontu de orden também não está cá. Ne'ebé ha'u fó liu kedas ba señór deputadu Patrocínio, hanesan kualidade de prezidente da Komisaun A, tempu ita-boot nian. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u hanoin ha'u badak lalais de'it para ita bele prosede ba votasaun, depende proponente sira. Ha'u atu justifika de'it katak, kuandu iha kinta lejizlatura, ha'u membru da Komisaun A mós. Iha audiénsia sira-ne'e, ami kestiona mós problema hanesan ne'ebé mak iha, kona-ba Prezidente Maun Lú-Olo uluk, iha Prezidente da Repúblika, tau mós osan barak liu iha transferénsias públika, depois hodi halo ba uma ba ferik-katuas, fó bolsa estudu ba estudante sira, fahe iha komputadores, ke ami kestiona mós iha ne'ebá dehan katak ne'e kompeténsia do governu nian. Maibé ami-nia intensaun apenas ko'alia para depois tau iha relatóriu komisaun nian de'it, i ami sente ladún iha narsá para depois atu bele halo proposta para redús Prezidente Repúblika ninia osan. I sé mak iha tempu ne'ebá hanesan defende orsamentu husi Prezidente da Repúblika nian, tempu ne'ebá ha'u-nia maun Bora Luli hanesan Prezidente Komisaun A, maka mós defende orsamentu ba Prezidente Repúblika nian. Ne'ebé, ha'u hanoin ne'e, mais, ami entende. I razoens sira seluk ohin hotu-hotu la'o ona, ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak atu dehan, direitu tomak proponente sira-nian atu hato'o proposta, já nu'udar ha'u hanesan deputadu ida de'it, antesipadamente ha'u sei deklara katak ha'u sei vota kontra proposta sira-ne'e. Obrigadu. Tempu tomak ha'u fó ba proponentes atu pronunsia ita-boot sira-nia propostas. Halo favór organiza. Boa tarde, Prezidente, komponente meza. Boa tarde, Primeiru-Ministru ho membru governu sira, kolegas deputadus, deputadas sira hotu. Ami-nia proposta ne'e proposta tékniku. Ha'u rona ohin ne'e proposta tékniku, sira hatán ho polítika mak bá-mai bá-mai. Sira la sita númeru. Entaun ita agora ne'e proposta ne'e ita sita númeru. Se atividade sira ne'ebé ke uluk halo ona, kontinua halo. Ha'u fó ezemplu. Se Prezidente Repúblika uluk viajen orsamentu, hodi viajen ne'e ba país sia, mai ualu maka se la'o, orsamentu mak ne'e uitoan. Mas agora ne'e, se ita-boot sira lee, se lee, se sira la lee, oin seluk. Se sira lee livru sira-ne'e hatete katak programa ne'e foti hosi ida uluk, tau fali uluk, mas kustu maka sa'e fali. Tanba ne'e mak ami dehan kustu sa'e maka'as, ba fali 200 mil, ne'e di'ak liu hatún. Tanba ne'e mak la'ós halo lakon, maibé hatún. Tanba ho orsamentu be uluk ne'e ne'e, bele halo fali nafatin ba fatin ne'ebé ke uluk. Entaun ida-ne'e maka be dehan ita labele hanoin katak buat ne'ebé ke ita halo hotu repete dala ida beibeik ho buat ne'ebé ke ita bá ne'e nafatin bá. Ne'e mak ami dehan hatún la'ós lakon. I ami dehan se atividade governu nian, ministériu seluk-seluk nian, turizmu ka, komérsiu ka, ou kultura, ne'e sekretáriu Estadu seluk-seluk nian. Agora ita tau fali ne'e ne'e, bá fali Prezidente Repúblika nian, entaun ne'e la loos karik. Tanba ne'e ita hakarak hatete katak, se ezekutivu ninia servisu, entaun prezidente tau matan, la'o loos ka la la'o loos. Ida-ne'e maka ita dehan, ida-idak la'o ninia dalan, tanba Konstituisaun fó ida-idak ninia tarefa ne'e. Agora se ita la'o rame-rame, governu halo, prezidente halo, entaun ita la hatene sé mak kontrola sé, sé mak tau matan. Ita eru, eru hotu kedan. Tanba ne'e mak ami dehan ne'e labele, tenke redús. Iha lakon tiha labele. Tanba ne'e ami fó hanoin, iha segunda lejizlatura, osan 250 mil de'it. Ami foti iha ne'e, maibé momentu ne'e ita-boot sira mak nafatin dehan labele, mas ami lori ba tribunál ne'e, tribunál inkonstitusionál. Ita fó hanoin. Ita labele tama buat ida ke, buat ne'ebé ke la loos, ita hakarak dehan loos tanba ami votus manán. Hanesan prezidente parlamentu eleitu dehan ami bankada governu bele manán. Ne'e la'ós ida-ne'e, ita hakarak bankada governu defende lia-loos. Opozisaun mós hakarak dehan governu ka, ou bankada governu tenke defende lia-loos. Fó hanoin lakohi ne'e buat seluk ida. Ne'ebé ha'u hanoin, ida seluk mak ita tenke hanoin katak ita agora prinsípiu poupansa orsamentu. Uza osan ho kuidadu, la'ós gasta osan la ho kuidadu. Ita-boot sira hatene katak previzaun ba oin ne'e ne'e ita sei enfrenta situasaun. Ne'ebé ita-boot sira gaba-gaba ne'e, ita-boot sira mak atu lori nasaun ne'e ba fatin ida be ke la loos nian ne'e. Ne'ebé Primeiru-Ministru lalika rona sira ne'ebé ke ko'alia arbiru de'it, la lee tan dokumentu, agora komentáriu polítiku de'it. Ita lee dokumentu, halo komparasaun, foun fó hanoin ba governu. Ida-ne'e mak lakohi, ha'u hanoin la loos. Ita hakarak rai ne'e ba oin, governu hotu, parlamentu, i la'o tuir dalan. Kapasidade, maibé tenke liga ho ita-nia bele. La'ós kapasidade tuir ita-nia hakarak. Kapasidade tuir ita-nia hakarak, ita sei tama fatin ne'ebé ke ema barak lakohi. Maibé kapasidade tuir ita-nia bele, ne'e maka ita hakarak ne'e. Ne'ebé Prezidente Parlamentu, proposta ida-ne'e la'ós tuur-tuur halo proposta, halo leitura, i haree ho ita-nia bele ne'ebé ke ita iha, husi aspetu ita-nia kapasidade finansiamentu ne'ebé ke ita hetan tinan ba tinan, i posibilidade atu bá hetan tan para atu asegura Estadu ne'e, ne'e mak ami halo proposta. Proposta, maibé normalmente, sé mak iha kompeténsia, ne'e plenária ne'e, i governu tenke hatete katak se mantein ho pozisaun, prontu, ami bit la to'o. Ami bit só bele hato'o buat ne'ebé ke ami hatete. Hein katak bele konvense malu. Buat balu ne'e la'ós dehan buat perfeitu. I nune'e mós proposta ne'ebé ke mai ne'e mós la'ós proposta perfeitu. Tanba ita hotu hakarak buat ne'ebé ke perfeitu, ba interese povu nian di'ak. Ba buat ne'ebé ke ita hakarak aban-bainrua. La'ós tanba orsamentu la'ós ohin ne'e de'it, la'ós programa la'ós ohin ne'e de'it, maibé ba oin. Sei nasaun ne'e atu ba oin. Ne'ebé ha'u hanoin dentru ami-nia haree, la'ós por conveniente, maibé por convicções. Ami halo proposta por convicções, la'ós por conveniente. Jadi ida-ne'e mak ami-nia hakarak, i ami hato'o ona, tenta para atu reprezenta povu nian através plenária ida-ne'e hato'o ba kolega sira, i espesialmente ba Primeiru-Ministru, ke hanesan jestór do Estadu, atu buka osan, i atu uza osan ba Timor-Leste nia di'ak ba futuru ne'e. Obrigadu, ne'e mak ami bele hato'o, karik la konvense, la batida, maibé ne'e dentro kapasidade be ami bele hato'o para ita bele rona malu karik. Distintus deputadus, ita-boot sira esgota, mas só sei fó ba señór Primeiru-Ministru, ha'u atu husu para proponente sira pronunsia, retira ou vai à votação, tá bem? Komu señór Primeiru-Ministru foti liman, ha'u fó tempu ba ita-boot, señór Primeiru-Ministru. Obrigadu, señora Prezidente, distintus deputadus sira. Deskulpa. Rona barak mak kona-ba poupansa, rona barak mós kona-ba minerais atu hotu ona, ita husu ba atu hotu lalais tiha ba, be ita hotu lalika iha problema ho osan. Maibé atu temi de'it katak iha 2024, Prezidente ninia totál 10.948.750, tinan ida-ne'e hamenus tiha 10.844.151, ne'ebé ita haree ba dehan katak iha aumentu uitoan ne'e, redusaun uitoan ba, mas mós haree ba problema komesa redús daudaun ona, redús daudaun ona, osan ne'ebé fó ba Prezidénsia da Repúblika. Ita haree karik kona-ba programa A37, Sistema Komunikasaun Institusionál, buat sira-ne'e hotu, tinan kotuk iha 1.375.001 dólar, i ne'e ita redús tiha 1.235.000. Iha fali inisiativas Prezidente do Parlamento, Prezidente da Repúblika, ida-ne'e maka husi bens serviços correntes 2 milhões, tau de'it 546, i ba transferências públicas tinan kotuk la iha, tau 821.000. Ne'ebé, haree fali tan ba funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál, ita haree katak husi saláriu 4.089.000, i ne'e aumenta uitoan, maibé iha redusaun husi transferências públicas 1.550.000 ba 180.000 de'it. Ne'ebé, kona-ba poupansa, kona-ba ita jere osan, ita la aumenta, aumenta, aumenta de'it, maibé ita redús uitoan ne'e, redús uitoan ne'ebá, hodi halo saida mak Prezidente husu. Prezidente foin fila husi ninia férias, ita hakarak karik, ita bolu nia mai, hatán took, saida maka ita temi dehan, ida-ne'e la'ós Prezidente da Repúblika nia servisu, di'ak liu tanba entaun ha'u labele responde ba programa ne'ebé Prezidente fó. Ami bele diskute de'it, hatún uitoan ne'e, hatún uitoan ne'ebá, ne'ebé ami konsege duni, mas tuir distintus deputadus sira dehan poupansa ne'e maka prinsípiu ida, valór boot tebetebes ida, i ami apresia tebes, tanba minerais atu maran duni ona. Muitíssimo obrigado. Senhores deputados, tanba proponentes ohin ko'alia tiha ona, se o final la iha desizaun, ita ba votasaun, úniku mekanizmu. Tá bem? Tanba ita diskute naruk desde ohin dadeer to'o agora. Ne'ebé, distintos deputados, vamos à votação um por um. Primeiru, ita sei prepara ba vota ba proposta número 34. Bankada sira haree, membrus toka sinu para haree daripada balu sai. Bancada do KHUNTO ainda tem dois, não vêm? Não sei. Mas ha'u konfirma de'it, só para respeita sira-nia votus mós. Bem, ita iha quórum. Tá bem? Entaun, distintus deputadus, ita prepara ba vota ba proposta número 34, quem vota a favor, contra, no abstenção. Iha kór tolu ne'ebé ha'u husu para mantein, kartaun fila mai oin, para fasil ami haree. Já tá? Muitíssimo obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba proposta número 34, a favor 22, contra 38, abstensaun 2. Ne'ebé proposta ne'e la pasa. Ita prepara fila fali ba vota ba proposta número 35. Quem vota a favor, contra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba proposta número 35, a favor 22, contra 40, abstensaun 1. Hodi nune'e proposta ne'e la pasa. Ita prepara ba vota ba proposta número 36. Quem vota a favor, contra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun da proposta número 36, a favor 22, contra 40, abstensaun 1. Hodi nune'e proposta número 36 la pasa. Ita prepara ba vota ba proposta número 37. Quem vota a favor, contra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun, a favor 22, contra 40, abstensaun 1. Hodi nune'e proposta número 37 mós la pasa. Ha'u husu prepara ba votasaun da proposta número 56. Quem vota a favor, contra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun da proposta número 56, a favor 22, contra 40, abstensaun 1. Ne'ebé proposta ida-ne'e mós la pasa. Agora, ita tama ba proposta número 73. Quem vota a favor, contra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun da proposta número 73, a favor 22, contra 40, i abstensaun 1. Hodi nune'e proposta ida-ne'e mós la pasa. Distintus deputadus, senhores membros do governo, Orçamento da Presidência da República la sofre nenhuma alteração, tanba proposta ne'ebé ko'a osan la iha, la pasa. Hodi nune'e, ita vota ba, Orçamento da Presidência da República, iha tabela 5. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Ha'u husu para ita mantein, tanba iha kór tolu kedas, ne'ebé Já tá? Muito obrigado. Distintus deputadus, votasaun ba Orsamentu da Prezidénsia da Repúblika, a favor 41, kontra 12, abstensaun 10. Hodi nune'e Prezidénsia da Repúblika nia orsamentu pasa. Muito obrigado, senhora secretária. Segue-se Orçamento do Parlamento Nacional. Halo favor. Iha proposta lubuk ida. Obrigada, Senhora Presidente. Boa tarde ba ita hotu. Parlamento Nacional, salários e vencimentos, 11.934.844. Bens e serviços, 6.160.019. Transferências públicas, 985.697. Capital menor, 4.429.212. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 23.509.772. Iha Parlamentu Nasionál, ita iha proposta hitu. Proposta número 23, proposta número 23, 32, 33, 42, 45, 51 e 70. Proposta número 23. 16 uluk mai. Proposta número 16, Parlamento Nacional, Programa Fomentar as Relações Internacionais e de Cooperação do Parlamento. Dotação inicial, 1.780.124. Alteração, 590.872. Dotação final, 1.189.252. Os deputados proponentes, Joaquim dos Santos Boralul e Antoninho Bianco. Justifikasaun sumária. Mina e kampu Bayu-Undan la prodús ona hanesan tinan uluk-uluk, no fundu mina-rai menus ba beibeik. To'o agora, ita seidauk iha serteza Greater Sunrise no mina-matan seluk-seluk bainhira loos mak sei prodús no hatama osan. Prinsípiu uza osan kuidadu hodi garante sustentabilidade Estadu RDTL, labele hanoin de'it atu gasta osan la tetu ho previzaun reseitas doméstiku Estadu iha 2025, ne'ebé atu selu salárius e vensimentus funsionárius públiku de'it mós la sufisiente. Previzaun reseitas iha tinan fiskál 2025 hatudu mai ita katak tinan 22 depois de restaurasaun 20 de maio 2022, ita ohin loron, to'o ohin loron, ita-nia kapasidade hetan reseitas doméstika mukit tebes. Maibé tendénsia husi ita-nia ambisaun atu gasta osan barak liu fali husi ita-nia kbiit atu hatama osan. Fó konsiderasaun ba hanoin iha leten maka ami proponente propoin halo redusaun 590.872, husi dotasaun orijinál 15.310.888. Ho nune'e dotasaun finál hela 14.720.016. Proposta redusaun ida-ne'e nu'udar kontribuisaun pozitivu husi ami dedika ba rai no povu ne'ebé ita hotu hadomi. Proposta númeru 23, Programa Garantir o Exercício das Funções Constitucionais do Parlamento, dotasaun inisiál 15.290.053, alterasaun 4.225.000, dotasaun finál 11.065.053. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Helena Martins Belo, Verónica Fernandes e Antoninho Dotel Sarmento. Justifikasaun sumária. Atuál ne'e membru Parlamentu Nasionál balun iha karreta privadu ona. Nune'e mós membrus Parlamentu Nasionál balun durante ne'e uza hela karreta Parlamentu Nasionál. Atividade fiskalizasaun iha terrenu la'o di'ak hela. Mina iha kampu Bayu-Undan la prodús ona hanesan tinan uluk-uluk, no fundu mina-rai menus ba beibeik. To'o agora ita seidauk iha serteza Greater Sunrise bainhira mak sei prodús no hatama osan. Prinsípiu uza osan kuidadu hodi garante sustentabilidade Estadu RDTL, labele hanoin de'it atu gasta osan la tetu ho reseitas doméstika Estadu la sufisiente atu selu funsionáriu públiku tuir OJE 2025, ho totál osan 490.360.836 dólares. Realidade ida-ne'e hatudu mai ita katak tinan 22 depois de restaurasaun ukun rasik an, 20 de maio de 2002, não é 22. To'o ohin loron, ita-nia kapasidade hetan reseitas doméstika mukit tebes. Maibé tendénsia husi ita-nia ambisaun atu gasta osan fundu mina-rai barak liu fali husi ita-nia kbiit atu hatama osan. Fó konsiderasaun ba hanoin hirak iha leten, mak ami proponentes propoin halo redusaun 4.225.000 sosa karreta 65 ba deputadus, husi dotasaun orijinál 15.310.888. Ho nune'e dotasaun finál hela 11.085.888. Proposta redusaun ida-ne'e nu'udar kontribuisaun pozitivu husi ami dedika ba rai no povu ne'ebé ita hotu hadomi. Proposta númeru 32, Parlamentu Nasionál, Programa Garantir o Exercício das Funções Constitucionais do Parlamento, dotasaun inisiál 15.290.053, alterasaun 264.000, dotasaun finál 15.026.053. O deputado proponente Antoninho Bianco, justifikasaun sumária, segundo a Lei número 7/2007, 25 de julho, sobre o Estatuto dos Deputados dos Órgãos de Soberania, artigo 10, epígrafe vencimento e outras regalias, iha alínea segunda hateten katak, nenhum titular, membro de órgãos de soberania, funcionário público ou funcionários das outras entidades públicas pode ter um vencimento superior do Presidente da República. Tuir Lei número 7/2007, kona-ba Estatutu Órgaun Soberania sira hotu, iha artigo 10º, segundu, mina iha kampu Bayu-Undan la prodús ona hanesan tinan uluk, no fundu mina-rai menus ba beibeik. To'o agora, ita seidauk iha serteza ba Greater Sunrise, no mina matan seluk bainhira loos mak sei prodús no hatama osan. Prinsípiu uza osan kuidadu hodi garante sustentabilidade Estadu RDTL, labele hanoin de'it atu gasta osan la tetu ho previzaun reseitas doméstika Estadu 2025. Ho konsiderasaun ba hanoin hirak iha leten mak ami proponente propoin atu redús 264.000, husi dotasaun orijinál 15.310.888. Ho nune'e dotasaun finál hela de'it 15.064.888. Proposta redusaun ida-ne'e nu'udar kontribuisaun pozitivu husi ami dedika ba rai no povu ida-ne'e. Proposta número 33, Programa Fomentar as Relações Internacionais e de Cooperação do Parlamento, dotasaun inisiál 1.780.124, alterasaun 407.871, dotasaun finál 1.372.253. Os deputados proponentes, deputado Antoninho Bianco e Helena Martins Belo. Justifikasaun sumária, iha OJ 2024, Gabinete IPPN, kategoria Bens e Serviços, rubrika Transporte, aloka 170.689. Osan refere gasta ona hodi hala'o atividade promosaun do reforço dos laços diplomáticos parlamentares, la'o di'ak hela. Iha OJ 2025, Gabinete IPPN iha kategoria Bens e Serviços, no rubrika ne'ebé hanesan hakarak tau osan 578.560. Signifika iha tinan 2025, Gabinete IPPN hakarak aumenta osan 407.871, husi montante tinan 2024. Mezmu ke ita hatene katak atividade reforsu lasus amizade parlamentár tinan-tinan la'o hanesan de'it, la iha mudansa hodi fó impaktu signifikativu ba Parlamentu Nasionál. Mina iha kampu Bayu-Undan la prodús ona hanesan tinan uluk-uluk no fundu minerais menus ba beibeik. To'o agora ita seidauk iha serteza Greater Sunrise bainhira mak sei prodús no tama osan. Prinsípiu uza osan kuidadu hodi garante sustentabilidade Estadu RDTL, labele hanoin de'it atu gasta osan la tetu ho reseitas doméstika Estadu nian. La sufisiente atu selu funsionárius públiku. Realidade ida-ne'e hatudu mai ita katak tinan 22 depois de restaurasaun ukun rasik an, 20 de maio de 2002, to'o ohin loron ita-nia kapasidade hetan reseitas doméstika mukit tebes. Maibé tendénsia husi ita-nia ambisaun atu gasta osan fundu minerais barak liu fali ita-nia kbiit atu hatama osan. Proposta número 42, garantir o exercício das funções constitucionais do Parlamento, dotasaun inisiál 15.290.053, alterasaun 714.678, dotasaun finál 14.574.375. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, Maria Angelina Sarmento, Aniceto Guterres. Justifikasaun sumária. Iha era globalizasaun teknolojia no komunikasaun, membru Parlamentu Nasionál bele halo peskiza liuhusi Google mais rápidu, tanba ne'e la presiza halo estudu komparativu hodi halo viajen ba rai seluk, ne'ebé halo kustu todan ba Estadu. Mina iha kampu Bayu-Undan la prodús ona hanesan tinan uluk-uluk, no fundu minerais menus ba beibeik, to'o agora ita seidauk iha serteza Greater Sunrise bainhira mak sei prodús no hatama osan. Prinsípiu uza osan kuidadu hodi garante sustentabilidade Estadu RDTL, labele hanoin de'it atu gasta osan la tetu ho reseitas doméstika Estadu ninian. Despeza Estadu kontinua sai boot ba iha kategoria gastu rekorrente, liuliu gasta la nesesáriu sira no subsídiu ba instituisaun públiku, hanesan iha bens no servisu, aumenta husi tokon 384 mil milhões iha OJ 2024, ba tokon 414 milhões, no transferénsias públikas aumenta ba tokon 758 milhões, ba 29% iha OJ 2025. Fó konsiderasaun ba hanoin hirak leten mak ami proponentes propoin atu halo redusaun 715 milhões, 715.678, husi dotasaun orijinál 15.310.808. Ho nune'e dotasaun finál hela de'it 14.595.210. Proposta número 45, programa Fomentar. Igual a 16. Não é? Ah, sin. Proposta número 45, hanesan ho proposta número 16. Proposta número 51, programa Garantir o Exercício das Funções Constitucionais do Parlamento, dotasaun inisiál 15.290.053 dólares, alterasaun 4.225.000. Dotasaun finál 11.065.053. 51 também igual a 23. Proposta número 51, hanesan ho proposta número 23. Ne'ebé husu atu hasai diminui tiha osan ba sosa karreta iha kapitál menór, 4.225.000. Obrigada, Prezidente. A proposta, falta ida proposta número 70. Programa Fomentar as Relações Internacionais e de Cooperação do Parlamento, dotação inicial 1.780.124, alteração 500 mil, dotação final 1.280.124. Halo transferénsia mai fali Ministériu da Saúde iha programa Cuidado de Saúde Primários, ne'ebé ho nia dotasaun inisiál 36.378.099 dólares, aumenta tan 500 mil i dotasaun finál sai 36.878.099 dólares. Os deputados proponentes, Lídia Martins, Maria Angelina Sarmento e Antoninho Bianco. Justifikasaun sumária. Diplomasia parlamentár importante, maibé presiza define ita-nia prioridade. Nu'udar reprezentante povu nian, ita labele ignora ka taka matan ba realidade ne'ebé akontese ita-nia rain. Ita-nia setór saúde presiza rekursu finanseiru hodi hasai kualidade atendimentu. Ita tenke sente moe bainhira ita povu sira halerik beibeik kona-ba fasilidade saúde públiku. Ami hanoin, envezde osan ne'e deputadu sira goza hodi pasiar no halo kompras iha rai-liur, di'ak liu fó ba Ministériu Saúde hodi apoia atividade tratamentu médiku iha rai-laran, liuliu ba inan sira isin-rua no mós ita-nia maluk sira ne'ebé sofre saúde mentál no epilepsia. Obrigada, Prezidente. Muitíssimo obrigado, distintos deputados. Só simplesmente iha observasaun ida. Talvez para futuru ita altera tiha lei LOFAP, lei LOFAP para orsamentu ita lori hotu mai ne'e. Duké perde tempu, ita analiza tiha orsamentu iha ne'ebá, Konsellu de Administrasaun susar apoia, ita mai ne'e, ita mós sobu, não é a primeira vez. Ne'ebé, daripada perde tempu, ha'u husu ba distintus deputadus sira, iha lei LOFAP ita muda tiha. Autonomia ne'e lalika para tau matan ba ita-nia orsamentu, lori mai iha ne'e para ita dala ida, povu mós haree, ita debate ita-nia orsamentu. Tanba crop ita atu debate ona iha ne'ebá, Konsellu de Administrasaun mós susar apoia, Komisaun C mós susar apoia, mai iha ne'e ita altera. Ha'u ko'a hotu di'ak liután, ita hotu lalika sai, ita halo de'it polítika interna. Ne'ebé ideál tebes, distintus deputadus, ha'u fó ba proponentes sira atu fundamenta ita-boot sira-nia propostas. Halo favór. Tanba proponentes balu hanesan, balu lae, ita-boot sira mak halo jestaun ba, sé mak intervein ba ida ne'ebé, halo favór. Ba proposta 16 até ida ohin, señora sekretária hato'o, halo favór. Obrigadu, Prezidente. Em primeiru, kona-ba proposta 16 ho 45 ne'e, ha'u hanoin ita diskute ida de'it karik. Tanba rua nia matéria hanesan de'it. É um lapso técnico. Ne'ebé ita konsidera ita diskute de'it 16. 23 ou 51. Ne'ebé ami-nia intensaun, klaru. Tinan ida-ne'e ita Parlamentu suspende tiha ita-nia be vizitas ba estranjeiru, ne'e. Porque ita halo rejistu husi efeitus ita-nia despeza ba vizita estranjeirus. Hanesan uluk iha diskusaun baibain ha'u dehan atu komisaun fali ka, atu ekipa fali de parlamentár ka. Fila la iha rezultadu satisfatóriu. Entaun ita gasta osan i la prodús efeitus polítikus. Depois ita mós iha problema, hanesan fundu, hanesan iha ita-nia justifikasaun sumária kona-ba ita atu hasoru problema osan, reseitas, Depois ita-nia orsamentu ida-ne'e mós todan liu ba despezas be administrasaun Estadu nian i ki'ik iha ita-nia osan ba atu prodús reseitas ne'e. Ha'u hanoin, ita husi Parlamentu, governu mós, ita tenke hanoin katak osan sira atu halo despeza boboot ba vizitas estranjeirus, di'ak liu ita redús. Nune'e mós iha liga ba artigu proposta 42, kona-ba estudus, viajens estudus. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e komitmentu ami-nian, 2025 ne'e ita lalika halo viajen ba estranjeiru. Ita konsentra iha inisiativa prodús leis, ou iha leis ruma ne'ebé la di'ak ita hadi'a. Ida-ne'e mak ami-nia intensaun. Tanba ne'e ha'u hanoin ne'e verba ida-ne'e di'ak liu hasai tiha. Obrigadu. Proposta seluk? Obrigadu, Prezidente. Proposta 23. Ha'u hanoin proposta 23, hanesan ohin justifikasaun ne'ebé ke la'o daudaun. I ami hanoin katak Parlamentu labele kada lejizlatura sosa kareta. Tanba ne'e mak ami-nia proposta ne'e atu hasai tiha osan 4 milhões 225 mil. Ho justifikasaun seluk ne'ebé ke ohin ha'u-nia sekretáriu meza Parlamentu lee. Tanba na atuál daudaun, kareta sira ne'ebé ke iha, ami hala'o servisu hela. Ami atu fó ezemplu mós ba ezekutivu sira. Tanba ne'e Parlamentu hanesan reprezentante povu tenke hahú fó ezemplu. Se primeiru lejizlatura rasik mós mai iha la'o ho Tata. Depois segunda lejizlatura mós ami opozisaun momentu la'o ho Nissan. Maibé ita tenke haree katak situasaun difisil ita enfrenta, situasaun atu difisil ohin mai ne'e ita atu enfrenta. Tanba ne'e maka ha'u hanoin se kareta ne'ebé ke iha hodi hala'o servisu. I ita tenke haree osan ne'e investe fali ba saúde. Ami halo proposta seluk ne'e investe ba saúde. Tanba ita-nia fuan moras beik ho moras seluk-seluk ke dala barak ita lori ba rai-liur, ke dala ruma ita tusan, ita dun malu. Maibé di'ak liu ita halo investimentu área ba saúde, supaya ita poupa osan i investe iha saúde. Se investe iha saúde ne'e di'ak, ha'u hanoin investór sira parte seluk mós sei la hakfodak atu mai halo investimentu iha ita-nia rai. Rekursu umanu iha ka lae? Iha. Kuaze médiku sira iha primeira lejizlatura mós mil e tal. I agora fakuldade ita-nian mós kuaze ha'u haree 2000 e tal ona. Kestaun ita-nian mak ne'e oinsá mak ita uza ita-nia rekursu finanseira, halo investe iha ekipamentu saúde i ema sira ne'ebé ke ita dehan prontu serví iha ne'e. Ita bele dehan ita asegura ita-nia sustentabilidade área saúde nian i poupa osan la bele ba liur. Ha'u sente se ita sériu, la to'o tinan 10 ita bele mós área ne'e ita bele dehan investimentu saúde bele atrai mós investimentu rai seluk para atu mai. Ne'e mak ha'u hanoin, tanba rekursu umanu ne'e ita la buka ona, rekursu umanu iha ona, kestaun de'it maka ita tinan-tinan tenke investe ema na'in hira-hira, para to'o tempu ida ita bele aselera. Ne'ebé ida-ne'e mak ami hasai tiha kuat ba iha parte investimentu saúde nian. Proposta tuirmai ne'e sei liga ba ida-ne'e. Ne'e liga ba proposta númeru 23. Tuirmai iha 22, 32, deskulpa. 32 ne'e Primeiru-Ministru ha'u tenke foti iha ne'e. Ha'u la hatene katak iha governu iha ka lae. Ami ne'e iha ne'e ami deteta katak asesór balu 13 mil, i dala ruma na'in-rua na'in-tolu kuaze por mês ganha 26 mil. Entaun ita haree katak se ita-nia lei ida be uluk ita harii, lei númeru 7/2007, artigu 10 ohin lee tiha ona, la iha ema ida ke bele manán liu xefe Estadu. Xefe Estadu ne'e úniku uma pessoa. Se o xefe Estadu de'it manán de'it osan 5 mil, 5 mil ne'e mós osan líkidu de'it 2500. Ita bele hatete ba públiku, 2500, ho osan seluk-seluk 5 mil. Entaun tanba sá mak ema seluk bele manán liu fali prezidente xefe Estadu? Buat kleur tiha ona, ita halo kete balu ho predikadu oioin, manán tiha 10 mil, 12 mil, 8 mil, ho predikadu. Agora mak ha'u tenke hatete kedan liu kedan hosi parlamentu nian ne'e. I hein katak iha governu mós tenke ita asume tanba ita-nia osan ne'e, afinál ita maka la kontrolu. Entaun, hosi ida-ne'e mak ha'u hakarak proposta ida-ne'e. Hodi hasai tiha osan 264 mil, ne'ebé ke osan ne'e atu selu ba asesór sira internasionál sira. I hein katak tenke ba oin ne'e, asesór internasionál iha parte ne'ebé de'it tenke redús. Tanba ita valoriza xefe Estadu ho 5 mil, primeiru-ministru 4 mil de'it resin oan, ho prezidente, entaun ita labele desvaloriza fali ita-nia an, i ita rasik iha osan ne'e na'in, ita desvaloriza ita-nia an. Ha'u hanoin ne'e hanesan fó hanoin ida ba ita hotu, para ita bele ba oin ne'e ita halo estandarizasaun kona-ba nivel salariál, atu internasionál, atu nasionál, tenke dentru koredór ne'ebé ke di'ak, para ita bele dehan osan ne'ebé ke ita uitoan, ita uza ho di'ak. Nune'e para bele dehan, la'ós valoriza ema balu de'it, ita desvaloriza fali ita-nia an rasik. Liga ba proposta 33, ha'u hanoin ida-ne'e mós liga liu kona-ba asuntu redusaun duni. Ami hatún tenke hatún duni 407.871. Atu redús tan. Redús tanba ita haree katak atividade sira ne'ebé ke la'o baibain, entaun ita labele aumenta la sura, i depois halo mós, depois ita la hatene katak to'o tempu ida ita dun malu mak ne'e. To'o tempu ida ita bele dun malu, tanba depois kuandu osan iha, ita dehan di'ak hela, di'ak hela, maibé depois mak saida fali, ita dun fali malu. Ne'ebé ha'u hanoin di'ak liu ita poupa kedas agora, para bele dehan dentru situasaun ita sei bele ne'e, ita redús ho buat ne'ebé ke ida daudaun ita la'o lai. Se lae, ita aumenta la sura, depois afeta ba ita-nia futuru mai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan sujestaun balu ne'ebé ke atu konkretiza hosi proposta ha'u-nia, proposta ami-nian 23, 32 ho 33. Agora tuirmai ha'u sei fó lai ha'u-nia kolega sira lai, orsida ha'u boron hotu ladún di'ak. Obrigadu. Boa tarde ba Señora Prezidente, distintus deputadus, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Ha'u atu fundamenta proposta 42. Ne'ebé objetivu prinsipál ne'e para atu hasai programa estudus komparativus ne'e husi orsamentu parlamentu nian. Tanba atu hasai de'it programa estudus komparativus, lalika konfunde ho verba viajen estranjeiru sira iha parlamentu nian. Tanba ita hakarak gasta osan ho prudente, gasta osan ba saida mak ita dehan mais prioritáriu ka ou iha duni nesesidade iha situasaun ne'ebé ita dehan, iha momentu ne'ebé ita hasoru situasaun ida krítiku hanesan ne'e. Tanba estudus komparativus ne'e ami haree katak la iha nesesidade, la nesesáriu. I se karik iha presiza duni, mós iha era globalizasaun, teknolojia no komunikasaun, ita sá tan agora deputadu sira iha hotu tékniku sira ne'ebé atu ajuda nia. Bele halo peskiza i liuhusi Google ka ou iha maneira seluk iha momentu, iha era globalizasaun no teknolojia ida-ne'e. Tanba ne'e la presiza halo viajen ba liur. Hodi halo estudus komparativus, ke ne'e para ita gasta osan de'it. Iha kinta lejizlatura, deskulpa, tinan tolu ikus kinta lejizlatura nian. Programa ida-ne'e ita hasai tiha ona. Aproveita Covid, be ita labele halo viajen tantu, iha ba viajen ba liur, viajen ba munisípiu sira atu fiskalizasaun mós ita la halo, i aproveita ida-ne'e, dezde ida-ne'e, ita la hasai tiha programa estudus komparativus ne'e. Agora mosu fali, hatama fali, la hatene, embora la iha nesesidade, enkuantu ita iha situasaun ida ne'ebé, ne'e ita dehan, ita-nia sustentabilidade fiskál ne'e, ita iha momentu ida ne'ebé krítiku. I atu dehan loloos ne'e, iha tinan tolu ikus kinta lejizlatura ne'e, ne'e mak períodu ida ne'ebé, em termos lejizlasaun ne'e, produtivu tebetebes iha istória parlamentu nian. Biar la halo estudus komparativus, maibé lejizlasaun la'o i la'o barak, i parlamentu sai produtivu tebes iha períodu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami mai, ami hanoin, fó hanoin fali ba Parlamentu Nasionál, ita mai ita gasta osan ho prudente, gasta duni tuir saida mak ita dehan ida-ne'e prioridade i tenke halo. Obrigadu, Senhora Prezidente. Mais uma outra proposta? Ainda tem dois. Ou para, né? Sin, obrigadu, Prezidente. Proposta 45 nia fundamentu hanesan ho 16, portantu, orsida ita aprova ida, ita prejudikadu. Agora, proposta 51, ha'u hanoin be, ha'u fó ba kolega deputadu Helena. 51 ho 23 hanesan. Sin. Ita-boot sira mak devia haree. Deputada Helena ou deputadu Bianco? Mas já foi pronunciado o deputado Bianco. Obrigado. 23 já está pronunciado. Agora só falta o 70. Tá bem? 51 e 70. Não, 51 igual a 23. Ok. 23 já pronunciou. Quer repetir? 70, 70. Obrigado. Não, é o 70. 70. Ita-boot sira mak halo jestaun, quem é que vai falar? Tanba ne'e proponentes, tá bem? Orsida ha'u bolu sala fali, tá bem? Façam a gestão. Señora Prezidente, agora ita ba proposta 70. Ami hakarak redús osan viajen estranjeiru husi Parlamentu Nasionál ba 500 mil, tanba ami haree husi ezekusaun orsamentu 2024, ita bele haree katak ita-nia nesesidade ba viajen estranjeiru ne'e iha nafatin, maibé ho 1 milhão e 40 mil ita konsege jere ida-ne'e. Entaun, ita haree katak ba saldu ida ba tinan ida-ne'e nian, ita sei hela por volta de 296 mil, ne'ebé maka ita gasta de'it ba novembru ho dezembru. Entaun, ho ida-ne'e maka ami haree katak iha duni nesesidade para atu hatún orsamentu ida-ne'e, Señora Prezidente. I além de ida-ne'e, ami mós nota katak ita-nia despeza mensál ba viajen estranjeiru Parlamentu ne'e boot liu maka nia piku ne'e maka iha juñu, ne'e ita iha 229 mil. Tanba ne'e maka ida-ne'e sai hanesan razaun ba ami atu bele diminui orsamentu ne'e, i ami fiar katak ho orsamentu ida 1 milhão, se ami kuati 500 mil, hela 1 milhão e 200 mil, bele kobre hela nesesidade Parlamentu. I husi 500 mil ne'e ami hakarak aloka ba saida? Ami iha ne'e ami tau kestaun ida ne'ebé mak importante tebetebes maka área saúde. Ami sei hakarak tau 250 mil ba iha parte kona-ba be saida, kuidadus, primeiros cuidados antenatal nian, ho tan ida segundu ba iha saúde mentál i epilepsia. Señora Prezidente, la'ós primeira vez mak ami halo ami-nia proposta ida-ne'e, atu fó hanoin de'it iha tinan uluk, kuandu ita diskute kona-ba orsamentu 2024, deputada Maria Angelina Sarmento, deputada Cristina Yuri, ho ha'u rasik, ami halo proposta ida ne'ebé mak ha'u kaer hela ami-nia liman ne'e, proposta númeru 37. I iha ne'ebá ami husu kedas mós osan ba iha kuidadus neonatal, antenatal, neonatal. Maibé iha momentu ne'ebá Señora Ministra de Saúde dehan katak ita iha orsamentu sufisiente para bele atende ba nesesidade saúde nian iha 2024, ke na realidade ida-ne'e la akontese. Tanba ne'e mak ami sente iha responsabilidade, ami hakarak halo nafatin ami-nia proposta de alterasaun ba ida-ne'e. I ami fiar katak ho orsamentu ida-ne'e ami ko'a mós Parlamentu Nasionál ninia orsamentu seidauk la hetan problema boot. I ikusliu ida tan mak ne'e buat ida be estudu komparativu ne'e. Ita iha komisaun iha ne'e, komisaun barak ba halo estudu de komparativu. Kolegas deputadu sira, husu lisensa ba kolegas deputadu sira husi komisaun B. Ami komisaun B, ami-nia servisu ne'e fiskalizasaun. Só ke kolega sira sempre konfunde. Katak dehan ami ba liur ne'e, ami ba halo estudu komparativu. La iha. Ami ba halo fiskalizasaun. Por ezemplu, Ministério dos Negócios Estrangeiros, ita-boot sira fora, ai, nusá mak ba halo fali fiskalizasaun iha liur. Be agora servisus periférikus sira ne'e sé mak haree? La'ós komisaun B. Maibé durante ne'e, kuandu iha situasaun ne'ebé mak iha, komisaun B kuandu aprezenta proposta, sempre dehan katak labele, labele. Ha'u la hatene, komisaun B nia kompeténsia ne'e orsida restrinje, restrinje, akaba por to'o iha tempu ida sei halo rezolusaun hasai tiha komisaun B. Ne'e situasaun ida mak ne'e. Ne'ebé ami-nia justifikasaun mak ida-ne'e, señora Prezidente. Ami soe ba kolega sira nia hanoin oinsá, i ami hakarak simu ida-ne'e duni kontribuisaun husi ita-boot sira. Obrigada. Molok ha'u fó ba intervensoens, distintus deputadus, ha'u atu fó hanoin de'it katak análize ba pedidu fiskalizasaun iha estranjeiru la prevee iha orsamentu 2024. Ne'ebé ita-boot sira indika halo hotu transferénsia. Bainhira haree ba lei enkuadramentu, transferências entre rubricas não devia exceder 20%. Tanba ne'e maka Sekretáriu-Jerál foti análize ne'ebá. Ita tenke lembra katak kuandu bainhira ita elabora orsamentu, ita tenke tau saida mak ita hakarak halo. Não é a meio do ano ita muda tanba atu bá fiskaliza iha estranjeiru. Liga ho servisus periférikus, ha'u hanoin la'ós de'it Komisaun B, Komisaun F mós iha, Komisaun G também tem, ne'ebé mai ita hotu bá fiskaliza iha estranjeiru, governu lalika ona iha responsabilidade ida-ne'e. Ne'e observasaun ha'u-nian. Ya. Se tau iha orsamentu, halo favór. Ne'ebé, distintus deputadus, ha'u sei la responde, ko'a ne'e normál, hanesan ohin ha'u hatete. Ne'ebé, aban-bainrua, lalika ita halo votasaun ba ita-nia orsamentu, hamoos tiha lofak. Ha'u molok atu fó ba intervensoens iha pedidu pontu de orden, halo favór, señór deputadu David Mandati, ha'u espera katak pontu de orden, la'ós atu intervein. Halo favór. Obrigadu, hatene katak la'ós atu intervein. Atu reforsa de'it saida maka dona Lídia dehan, iha ne'ebé de'it maka iha orsamentu do Estadu merese fiskalizasaun. Iha embaixadas iha duni osan Estadu ninian. Ne'e mak ami husu. La'ós dehan katak ami ezije, labele konfunde. Ami la ezije ida. Muito obrigado. Exijiram, sim, senhora. Ne'ebé ha'u mak sente katak ha'u fó hanoin. Ya, tanba ita-boot sira Komisaun B exijiram. A senhora não pode dizer isso. Tanba ita uza televizaun ne'e mak ha'u mós tenke esplika pozisaun meza nian. Ha'u la diskute ho ita-boot. Ne'ebé, prezidente do Conselho de Administração mós iha devér atu fó hanoin. Maibé, agora tanba Parlamentu ninian, membros do Conselho de Administração iha ne'e, ha'u fó ba señór deputadu Gabriel Soares, halo favór. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde, Prezidente. Boa tarde, Exelénsia Primeiru-Ministru, membru do Governu, kolegas deputadu sira hotu. Primeiru, ha'u halo observasaun atu hatete hanesan ne'e. Ha'u aseita, se bele karik ba oin, tenke muda lei LOFAP. Tanba orsamentu tinan-tinan ha'u observa mai, orsamentu ba Parlamentu Nasionál ne'e, ba nasionál ne'e, ne'e aprova dala rua. Aprova liuhusi orsamentu privativu mai iha plenária ne'e, aprova tiha ona. Se ha'u lembra, 42 votos a favor ba orsamentu Parlamentu Nasionál. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u mós, kuandu akompaña didi'ak kolega sira-nia proposta, ne'e fó lembra ba ha'u dehan katak iha buat rua. Hatún osan selae fundu mina-rai hotu. Osan funsionáriu ida nian labele boot liu Prezidente da Repúblika. Mas ida-ne'e fó lembra ba ha'u, Ha'u haree kala proponente balu mós uluk iha kinta lejizlatura, aprova orsamentu ba IP, prezidente IP, EP, Exelénsia Primeiru-Ministru, 6500. Boot liu prezidente. Ami maka aprova duni, ho proposta sira bá mai iha ne'e. Maibé ohin, ita halo proposta, ha'u la hatene, ida-ne'e ita atu falun buat ne'e, atu soe ba sé nia matan laran. Maibé proponente sira ohin ne'e, sira maka aprova a favór, vota a favór, ba 6500 ba prezidente IP, EP, boot liu Prezidente da Repúblika. Ha'u la hatene. Ita atu soe buat ne'e ba sé nia matan laran. Ha'u sujere ba governu se bele karik, halo lei ida, bele mai Parlamentu Nasionál, hatún, muda tiha. Parabéns ba primeiru vise primeiru-ministru, segundu vise primeiru-ministru, tanba ha'u mós rona katak ita-boot sira iha ona dekretu-lei ka dasida atu redús saláriu ka vensimentu ba prezidente IP, EP sira-ne'e. 6500, boot liu Prezidente da Repúblika. Mas ohin mai halo proposta, ho razaun de mina atu hotu. Be ita-boot sira uluk maka halo proposta lori hasa'e osan ne'e. Ha'u la hatene, nu'udar timoroan ne'e, ita-nia kontribuisaun ideia saida mak ida-ne'e. Ida fali ba viajen estranjeiru, ha'u atu hatete ba ita-boot sira. Ha'u hatete tiha ona hodi bainhira dehan katak, ami ne'e deputadu foho-oan. Ami-nia viajen estranjeiru ba munisípiu, ba suku, ba aldeia. Ami aprova osan ne'e ba grupu amizade parlamentár. Exelénsia Primeiru-Ministru, teki-teki ami hakfodak sira dada kofer iha be aeroportu. Ami ida be hola konta de'it foti kartaun ne'e, Exelénsia. Ko'alia ho fuan. Ne'ebé ohin mai ita ko'alia dehan defende povu ne'e, ha'u tuur ba, koitadu, ema beik-teen foho-oan ne'e, ha'u la komprende. Ne'ebé, orsamentu parlamentu nian ne'e, prezidente, ita aprova ona. Ita sira-ne'e aprova ona, ora ohin mai ita uza antena, ita hakarak atu hatete saida ba fali povu. Ne'e dehan katak, ita lalika hanesan sai anju metan iha povu nia matan laran. Obrigadu. Tuirmai, ha'u husu para membros do Conselho de Administração atu hatán. Ne'ebé deputada Maria Teresa Gusmão. Obrigada, Señora Prezidente. Maioria proposta ohin nian kona-ba Parlamentu Nasionál Orsamentu, maioria kona-ba redusaun. Maibé, ho razaun katak atu antesipa mina ne'ebé maran. Maibé atu dehan de'it, halo komparasaun ho nasaun Israel, rai ida ne'ebé dezertu boot, maibé nia maka'as iha agrikultura. I Timor haruka ona nia ekipa dala hira atu bele halo estudu komparativa oinsá haboot agrikultura iha rai dezertu. Agora, kona-ba poupansa, Parlamentu Nasionál iha espíritu boot atu halo poupansa. Ha'u fó ezemplu, poupansa saida mak Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura halo ona. Por ezemplu, merenda. Baibain ita halo, agora ita merenda la iha. Baibain kan Orsamentu Jerál do Estadu, ita halo almosa, agora almosa la iha, hotu ida ba nia uma. Kona-ba saláriu asesór, proposta iha 32. Ha'u hanoin ita hotu-hotu tenke onestu. Iha Konsellu Administrasaun, ita ko'alia ona kona-ba asesór, saláriu ba asesór. Maibé ita mós to'o ona komitmentu ida katak, labele lai hasa'e orsamentu ba asesór, nein nasionál, nein internasionál, hodi hein halo avaliasaun dezempeñu, hein mós tinan rua tan, atu haree ninia dezempeñu ne'e oinsá. Ne'e duni ita la iha Konsellu Administrasaun halo desizaun, ita la ko'alia kona-ba atu hasa'e saláriu ba asesór sira. Tuirmai, ita mós sei halo redusaun kona-ba vizita ba konvite ba governu nian. Baibain, kuandu konvite mai husi governu ita bá, Parlamentu Nasionál mak fasilita transporte no mina i per diem. Agora ita la halo ona, ita taka ona. Ne'e vontade boot ida ba Parlamentu Nasionál atu hatudu kona-ba poupansa. Agora, tuir fali mai, viajen ba rai-li'ur, mós ita iha ona komitmentu de atu halo redusaun. Maibé ho polítika ida ne'ebé dehan, se ita redús hotu, hasai tiha kona verba kona-ba viajen estranjeiru, ne'e ita izola ita-nia an iha mundu. Agora, por ezemplu, ita agora atu prepara an tama ASEAN. Entaun grupu hanesan AIPA, APA, ne'e tenke bá partisipa iha reuniaun tomak iha ASEAN, para ita tuir dinámika ne'ebé iha, para hodi preparadu oinsá bele prepara an tama iha ASEAN, no update informasaun tomak kona-ba ASEAN. Ida-ne'e razaun kona-ba oinsá, kona-ba estranjeiru nian. Agora, relasaun UIP mós hanesan. Ita bá maibé halo redusaun, ita iha komitmentu, maibé haree kona-ba dinámika ne'e la'o oinsá. Tuirmai kona-ba sosa kareta, iha proposal 23. Kona-ba sosa kareta, sosa ou lae, ne'e desizaun ita deputadu 65. Hakarak sosa ita-nia desizaun, la sosa mós ita-nia desizaun, maibé ita mós tenke haree ba problema ne'ebé ita hasoru iha Parlamentu. Ha'u fó ezemplu ida. Kolega deputadu ida, nia lakohi tebes atu sosa kareta. Maibé wainhira nia bá halo fiskalizasaun, kareta patina iha dalan, hakiduk fali ba kotuk iha subida. Nia arrepende kedas momentu ne'ebá, nia dehan kareta tenke sosa. Maibé ho razaun katak, sosa la'ós ba deputadu nian, sosa ba Parlamentu Nasionál. Wainhira deputadu lejizlasaun ida hotu, tau hela hodi ba deputadu seluk mak mai fali. Ita bele halo servisu ba povu, maibé ita mate iha dalan. Tempu. Ita aleijadu iha dalan. Ya. Ne'e duni, kona-ba sosa kareta, ha'u ida tan, uitoan tan de'it, ha'u estraña uitoan. Iha Konsellu Administrasaun no líder bankada, ita hotu-hotu aseita de'it sosa kareta. Maibé tanba sá mak mai iha plenária, ita fase liman tiha de'it ita lakohi sosa kareta. Ne'e oinsá mak ida-ne'e, ita tenke onestu ba ita-nia an. Iha líder bankada sira de'it sosa. Obrigada. Ne'e duni ha'u hato'o de'it ida-ne'e. Tempu hotu ona, obrigada barak. Obrigada. Tanba orsida rezumidamente ha'u sei tau fali saida mak ita ko'alia. Tanba ba ha'u la hola kareta la iha buat ida. Tanba ha'u mai la ezije kareta ida. Tá bem? Ne'ebé orsida mak ha'u sei ko'alia overview ida-ne'e, liga ho PGR ne'ebé ita-nia karta bá ne'ebá ona, la'ós ha'u mak kesar. Tá bem? É para ita iha memória. De seguida, ha'u sei fó ba Konsellu de Administrasaun husi KHUNTO. Quer falar ou não quer? Por favor, senhora deputada. Obrigada ba tempu, Prezidente. Hanesan membru do Konsellu de Administrasaun, husi reprezentante bankada KHUNTO ninian, nia hakarak ko'alia de'it. Atu sekunda de'it deputadu Gabriel ne'ebé ohin ko'alia, ha'u hanoin katak orsamentu ba Parlamentu ninian, ita diskute tiha ona iha orsamentu privativu ninian, maibé no fim ohin mai ita asesu fali malu dala ida tan, ida-ne'e mak haree ha'u mós dúvidas fali uitoan. I ne'e atu hatete ne'e katak ha'u sei lembra hela kuandu iha orsamentu privativu ninian, iha deputadu balun ne'ebé ke hateten kuandu orsamentu privativu liu ho votus a favor 42, deputadu balun deklara hateten katak atu redús tiha orsamentu ne'ebé ba estudu komparativu ninian atu para bele hola kareta, se karik atu hola kareta. Maibé, ohin ne'e, iha proposta ida-ne'e, deputadu ne'ebé ke deklarante iha momentu ne'ebá, la halo proposta, mai fali husi deputadu seluk, maibé atu hateten de'it dala ida tan, katak bankada KHUNTO nia desizaun kuandu iha orsamentu privativu hateten hanesan ne'e, mai to'o ida-ne'e mós hanesan ne'e nafatin. Depois aproveita tempu ne'e, hakarak hateten tanba iha média, kuandu iha orsamentu privativu iha média fó sai hateten dehan katak bankada KHUNTO kaan-teen atu sosa kareta. Ezije para tenke hola kareta, maibé atu deklara dala ida tan katak kareta la'ós sosa ba bankada KHUNTO de'it, la'ós fó ba ami para atu leba tau ami-nia sede KHUNTO ka fó ba ami na'in-lima, maibé fó ka sosa ba deputadu 65 atu halo servisu ba iha Parlamentu ida-ne'e. Obrigadu barak, Prezidente. Distintus deputadus, ha'u iha pozisaun ida tanba inskreve ne'e barak tebetebes, ne'ebé ita debate tiha ona, proponentes esplika ona, lakohi hasai ita bá votasaun, ne'e mekanizmu, duké ita dada bá dada mai, ya, tanba debate tiha, loron hira ita debate. Ne'ebé proponente sira esplika tiha ona, governu tanba labele ko'alia, ne'e ita-nian, KROP mós ita mós sujeitu ba ne'ebá, ne'ebé distintus deputadus, ita atu ko'alia mós ita la rona malu. Ne'ebé ha'u propoin komu ohin fó ba ita-boot sira, iha ona apresiasaun. Ita-boot ohin fó ona, i agora komu membros do Conselho de Administração mak tenke defende, ha'u hanesan prezidente do Conselho de Administração deside ida-ne'e. Ita perde tempu barak, tanba agora iha plenária ita haree ba orsamentu governu nian. Porque ita-nian atu dada bá dada mai. Mas iha pormenór ida ke ha'u atu tau de'it iha ne'e. Katak hola karreta é uma proposta da Prezidente. Tanba iha deputadus balu dehan ita la'ós prioridade. Muito bem. I ha'u hato'o iha publikamente iha ne'e, em frente do Senhor Primeiro-Ministro ho membros do governo, ita halo polítikas, klaru katak se la hola, ita-boot sira mós labele ezije para atu bá fiskalizasaun ho karretas la iha kondisaun. Segundu, lakohi ita bele halo deklarasaun ba sira ne'ebé ke lakohi, para lalika hola ita poupa husik ba sira ne'ebé maioria sai sujeitu ba krítikas, ita husu para sira fiskaliza as atividades de fiscalização do Parlamento, ke para iha duni maksimiza, ita bá haree duni. Terseiru, klaru katak ida-ne'e poupansa ida. Agora, hasai husi Parlamentu bá hato'o fali ba governu, ha'u hanoin governu mak halo programas ninian. La'ós deputadu sira mak bá obriga sira simu. Klaru katak ministrus sei aseita ka lae, ne'e depende sira. Maibé não é assim que faz o orçamento. Terseiru, liga ho viagens ao estrangeiro. Ha'u atu hato'o publikamente iha ne'e konvites ba Prezidente do Parlamento, mais de 20 convites iha 2024. Ha'u rekuza atu bá, tanba, para além de despezas boot, ha'u-nia delegasaun ha'u tenke lori por lei, muito embora uluk la kritika, agora kritika. Ha'u agradese. Maibé, dala ida tan, konvites ha'u rekuza. Ne'ebé mak la iha impaktu diretamente. Mas pormenór ida ha'u husu para ita konsidera, katak pedidos de estudos comparativos, os deputados estão todos, têm iha ne'e reprezentasaun iha komisões. Komisões mak hato'o mai, como é que foi aprovado? Não sei. Ne'ebé ha'u lakohi nem sentavu ida ne'ebá. Ne'ebé lori mai, ami mak deside duni ne'e ba orsamentu privativu do Parlamentu Nasionál. I ikus liu, klaru katak, se ita la iha tama iha orsamentu, labele mai husu. I transfere ita-nia seminárius hotu ba hotu ne'ebá, há nesesidade ou não? Ida-ne'e mak la loos. I liga ho karreta, bankada da oposisaun, o prezidente anteriormente hatete, prezidente do Parlamentu mak tenke halo jinástika para hodi fó fasilidade de transporte. Ho razaun ida-ne'e, karreta operasionál Parlamentu nian está tudo em uso dos deputados. Ne'e mak ha'u hanoin la justu, katak ita-nia kargus de xefia agora la iha karreta. Sira mós tenke hala'o servisu. I aat liután, uluk halo aat tiha, mai soe ne'e foti karreta seluk. Ha'u lakohi temi deputadus nia naran, maibé ida-ne'e realidade ida, que não é segredo. Ne'ebé dala ida tan, distintus deputadus, se há nesesidade, ha'u fó ba proponentes, retira ou mantém, ita bá votasaun. Tá bem? Ne'ebé dala ida tan, ha'u fó ida-ida de'it ba distintus deputadus ne'ebé halo proposta sira-ne'e, para ita-boot sira pronunsia. Tanba bankada do seluk ne'ebé vota ho 40 e tal votos a favor, ha'u hanoin ita la presiza ko'alia, ita perde tempu, tá bem? Entaun, ha'u fó ba ita-boot sira. Labele ha'u mak jere meza, señór deputadu, tá bem? Halo favór, ba proponentes. Ha'u la fó ba pontu de ordem, halo favór, ita-boot sira ko'alia. Senão ita bá vota de'it. Ha'u la hakoi halai sees. Presidente, houve um erro da equipa técnica do Parlamento em relação a uma das propostas, por isso é que eu pedi ponto de ordem para pedir esclarecimento. Qual das propostas? A proposta número 51 vinha acompanhada de uma proposta para alteração, para se poder alocar para outro ministério. Os técnicos não puseram no sistema. E hoje, quando tentaram corrigir, disseram que a Presidente é que não aceitou a correção, quando o erro não foi da nossa parte, o erro foi da parte dos técnicos. Tá certo, senhora deputada, se for votado, se passa, afeta, se não passa, tá bem? Não é essa a questão, senhora Presidente. Há uma argumentação, uma justificativa para tal, que tem que ser apresentada. Mas, senhora deputada, os 80 milhões para a cesta básica, o governo recusou. Quem é que faz o orçamento? A senhora. Aku sudah bilang. Distinta deputada, ohin ita-boot la rona, 51 ho 23 é igual. Não precisa berrar, eu não sou surda. Não precisa berrar, eu dou a palavra, senhora deputada. Ha'u hanoin ita bá vota de'it ona. Atu halo aditamentu foti husi ne'ebé ne'e problema deputada nian. Tanba ita, em vez de otimiza tempu, ita gasta tempu barak liu. Distintus deputadus, ha'u husu para ita vota ba proposta número 16. Prezidente, isto é uma ditadura, senhora Prezidente. Ha'u nusá mak ami seidauk. Ita-boot lakohi aproveita, ha'u fó ita-boot ba protesta buat seluk. Deskulpa. Não precisa berrar, distinta. Não. Ha'u la fó kuandu ita-boot hakilar. Hakilar não resolve. Leve ao tribunal. Pode calar. Eu não sou surda. Entaun, distintus deputadus, ita kala kole, ita bá break, tá bem? Prepara ba votasaun, tanba ohin ha'u fó tempu lakohi rona. Prepara ba votasaun, proposta número 16. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Obrigado. Muito obrigado. Vá ler o artigo 59. Ko'alia, sasán. Se ita-boot la nonook, ha'u retiro a sua palavra de intervenção. Tá a ouvir? Ha'u la fó ponto de ordem, não. Distintus deputadus, baibain, iha líder bankada, kuandu iha barullu, ita-boot sira hakarak hela, ita break 5 minutos, voltamos aqui. Muito obrigado. A senhora Viola Aguião. Isto é uma ditadura autêntica. Viola o regimento, viola o guião, viola a democracia. Viola tudo. Depois vem aqui querer dar aula, lições de moral. Moralista falsa. Típicos do regime passado. Prezidente, uluk fó ha'u ne'e, não fala semana rua. Agora sira balu ne'e oinsá? Não fala semana rua fó ba sira. Ha'u não fala tiha, ha'u não fala semana rua. Agora ne'ebá imi lakohi fó be não fala ne'e. Sorry, mal fala oras ne'e, sorry, mós ibun la iha. Obrigadu. 15 deputadus maka atu halo intervensaun, maibé tanba orsamentu Parlamentu nian ne'e ita loron tomak, horibainhira debate tiha ona, ho rezultadu da votasaun 42 a favor. Ne'ebé ha'u fó hikas ba proponentes, retira ou mantein. Se retira, ita bá vota ba orsamentu do Parlamentu. Se la retira, ita bá vota proposta por proposta. Situasaun ida ohin, proponente ida hatete dehan sala husi téknikus, se iha votasaun la liu, com certeza katak labele adita ba ne'ebá. Ida-ne'e de'it, ne'ebé atu korrije agora mós não tem efeito nesse aspecto. Ne'ebé distintus deputadus, se ha'u fó ba pontu de ordem, ita la sai husi ne'e. Ita kuaze ke loron tomak ba rua, orsamentu do Prezidente ho orsamentu do Parlamentu. Ne'ebé ha'u fó kedas ba proponentes sira, se ha'u fó ba ida, ha'u tenke fó ba hotu. Tá bem? Se ita bele haree ba ida-ne'e, ha'u fó ba proponentes sira atu pronunsia buat ruma. Maibé, iha proposta 16 ho proposta 45 tem ligação, e a proposta 23 e a proposta 51. Tá bem? Ne'ebé proposta 16 la pasa, fica prejudicado o 45. Enquanto que a proposta 23, se não passar, o 51 fica prejudicado. Tá bem? Ne'ebé ha'u fó kedas ba proponente sira atu pronunsia. Halo favór. Obrigadu, señora Prezidente. Proposta 16. Ha'u husu pontu de orden. Deputadus na'in-neen ne'e. Fó ba hotu. Não, ita-nia proposta ne'e ne'e ko'alia barak tebes iha na reunião anterior. Ne'ebé agora hakarak hasai, o pronunciamento já está feito. Ne'ebé ita bá de'it, proponentes, se hotu-hotu husu pontu de ordem, entaun ha'u fó ba intervenientes ne'ebé lista 15 pessoas. Ne'ebé atu estratéjia nusá, orçamento privativo do Parlamento foi votado no momento exato com 42 votos a favor. Se agora balu retira, ita bá halo de'it konfirmasaun ba ita-nia votu ne'e. Tanba o debate foi claro. Ne'ebé atu repete, ita dala ida tan, governu sei la hatán, ne'ebé ita hatán malu dala ida tan, ne'ebé distintus deputadus, ho respeitu, poupa tempu ba. Não é só o orçamento do Parlamento mak sei diskute. Ne'ebé atu naruk ba to'o ne'ebé ita sei la entende malu, tanba vota tiha ne'ebá, agora ita levanta problema sira-ne'e. Tá bem? Ne'ebé ha'u fó ba proponentes, halo favór. Molok ita bá votasaun. Não quer pronunciar, vamos à votação. Lakohi vota é normal. Não, mas Distintus deputadus, ita sei fó ba pontu de ordem. Temos ainda aqui uma lista de deputados ponto de ordem. Ha'u fó ba bankada ida-ida. Bankada do CNRT autoriza pontu de ordem, entaun ita bá ha'u fó pontu de ordem hotu. Depois PD, ya. Mas, señór deputadu, rejimentu haruka duni, mas dala ida tan, ita sei fó tan tempu atu diskute ba um orçamento que foi aprovado com 42 votos a favor, pelo amor de Deus. Iha intereses seluk aas liu Parlamentu nian. Atu ko'a hotu, também não faz mal ba ha'u. Mas ita labele vota tiha ba 42 votos a favor e agora estamos a levantar problemas. Ne'e mak eu não sei, ida-ne'ebé mak loos. Tá bem, distintus deputadus, se proponentes lakohi ko'alia, ha'u propoin atu ba votasaun. Tá bem? Então, se for assim, vamos à votação, distintus deputadus. Hanesan ohin ha'u hatete, ita ba proposta número 16, quem vota a favor, contra, não, abstenção. Onde é que eu tenho o meu cartão? Yeah. Hotu ona ka lae? Já tá? Muito obrigado. Ne'ebé la vota, ha'u konsidera abstensaun. Muito obrigado. Ha'u mak dirije, sé mak tuur iha plenária, la vota é considerado. Distintus deputadus. Distintus deputadus, ba proposta número 16, a favor, la iha, kontra, 40, abstensaun 2, la vota 22. Ne'ebé é válido porque 40 votos a favor. Kontra. Ba fali alguma piada? Automaticamente a proposta número 45 não vai ser votada. Ita hakat ba proposta número 23. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Ado, iha rua. Distintus deputadus, kalma, la vota ou a favor 0, maibé la vota 22, kontra 40, abstensaun 2. Ne'ebé proposta ne'e mós la pasa. I ida-ne'e implika ba proposta número 51. Ita pasa ba proposta número 32. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Obrigadu. Biasa. Distintus deputadus, a favor 0, maibé la vota 22, kontra 41, abstensaun 1. Ne'ebé proposta ne'e la pasa. Ita hakat ba proposta número 33. Quem vota a favor, kontra, no Muito obrigado. São a favor 0, la vota 22, kontra 41 e abstensaun 1. Ne'ebé proposta la pasa. Ita pasa ba proposta número 42. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 42, a favor 0, la vota 22, kontra 41, abstensaun 1, ne'ebé proposta ne'e mós la pasa. Proposta número 70. Distintus deputadus, prepara ba votasaun. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. A favor 0, la vota 22, kontra 41, abstensaun 1. Ne'ebé proposta 70 mós la pasa. Hodi nune'e, distintus deputadus, ita hakat ba dotasaun do Parlamentu Nasionál iha tabela 5. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Distintus deputadus, resultado da votação ba proposta do Parlamento Nacional, a favor 42, kontra 0, abstensaun 0. Ne'ebé votasaun ne'e konfirmadu, katak hanesan ho ita-nia votasaun anteriór. Ne'ebé hodi nune'e orsamentu do Parlamentu Nasionál pasa. Distintus deputadus querem um break. Entaun, ita break 15 minutos, ita fila hikas mai fali iha ne'e. Muito obrigado. Ou não, fica para amanhã, também já são quase 5 horas. Então, distintos deputados, ficamos. Amanhã é feriado. Então, ficamos para dia 13, ita 9 horas. Ne'ebé, distintos deputados, ficamos hoje por aqui e bom descanso, ita fila hikas no dia 13 às 9 horas. Muitíssimo obrigado. Senhor Primeiro-Ministro, ha'u hanoin ita to'o ohin ba Prezidénsia da Repúblika ho Parlamentu nian de'it, ita espera katak os próximos ita bele hala'o lalais liu. Muitíssimo obrigado, muito boa tarde e bom descanso.